nangji. Neli pun kan ya, methang ta haki chipilo. Voroi kimi pina ma, avo patta kethom thom meta ako chevang biru ti pu. Atumi pen lo, lunoi ti, lunoi pu. Keto sita, non ta bar bom nang. Adim, chichinine. Di, konatsi kelut nangji ma, konatsi kedo nangji ma pu lasi. Neli vo ta, neli ta bidi jo ong si chothat lap lo. Aroi kimi kim lo. Avo bang kilut le. Ahem ta kimi sok le. Emethang ta dome pu an seta vo atum aning dok de. Lasi, labangso apender itum aphan lapu-an keme nangselampi. Setame itum ebi avedetlo, akimi pina masi chilutdunji aphan, aroi ke chilutdunji aphan. Lasi Arnam aphan akiro pilo, Arnam lake manghumeme. Kadokave atum kroi ma kroikre? Kroi, asi abin. Arnam itum kachiki Arnam ke manghumeme, Arnam binong ma? Tokolangso mondoli asor kroikre lang anta. Tokolangso mondoli atum, Arnam ke manghumeme, Arnam pu nangtum kroi ma? Kroilo. Seta, ladak dolang seta. Dei, laso seta helo itum aphan nangpavirji. Arnam ke manghumeme Arnam. Seta. Dei, lahenlo itum ke kijutdunji apor lo lake. Dei, lasi, pini lake, Arnam alam pen itum aphan kethan, Arnam alam pen itum aphan kepachini ke lahenlo, lake, itum kadokave, itum Arnam angno hakhi kachipi nangji ke lahenlo, Hemphu kapinchong hehe arni lahelo, ili chihok ra talon lonang. Kopilo itum aphan kipu ke, labangso arni ke, Jisu Khristo, Arnam Hemphu Jisu si itum aphan ipinchong pilo, Arnam si ipinchong pilo. Labangso nangtum kroi ma kroikre, Tokolangso mondoli nangtum aphan lok si neli nangjongpo. Ning oi lak sitame, mo kedam ahut arlo penang barlo le sitame, nangtum aphan nangjongpo. Athema lake Tokolangso. Nanglitum Tokolangso asor ma? Nanglitum Tokolangso asor ma? Labangso a-jubilee ke komat a-jubilee lo? Netum a-jubilee pu na he, chipindak lo ta he. Netum amo a-jubilee pu na he. Laso a-jubilee ke komat a-jubilee lo? Pinap ke nangli jong hila dak hang tanar jubang helo. Talon te apui no tangko. Jubilee talon pame ma kam pipedet. Lasi ningve andalo, chardakji chardak non, chonji chon non, kanji kan non, Arnam anong pathai pathai non, non andalo, baji throksi pen apar ke nangarju bang avelo, nangli ladak jong hele chon, jong hele kan ta, nangliphan nangarju bang avelo. Kali ma kalang? Apotsi, labangso arni, labangso apor, Arnam Jisu Khristo, Tokolangso aphan ipinchong pilo. Lasi nangtum aphan pilo puke, ro non, anong pehek non, alangli ningkan phokep nangtum aphan manghumeme ahirjume nangpitanglo. Christian keman kejoi ke kali kori. Non itum si kejoi kechot. Non ke itum ke kedam kevang si kesung chot ho. Halaso ke, konatsi girja kedunpo, konatsi Arnam kechordompo, komatsi itum aphan nangkecharipo, komatsi itum aphan nangkejapo, monit atum kematha kesung, lapuson ahut si alangtum ke kipu nang. Pini ke itum ke, ne hangling nahok le do tame thang alam ave. Neli po aphan neli choro pi. La kasideng, la kasideng, bang turthup ta dojoi. Bang saphor thor ta dojoi. Jisu amen pen ke itum ta domjoi nangkok. Kali ma kalang? Jisu Khristo amen pen kedamtang ningkan phokep aphrang 1975 aningkan itum aphusar atum alanglitum ahok lo, Jisu Khristo helo ahok Arnam lo pu alanglitum kroisi chipithiksi alanglitum Arnam aphan denglo lapen alanglitum kejoi ke lapu kali. Rat atum kangsaiji, rat atum alangtum aphan kepisungji, rat atum alangtum aphan keprungji, isi pen isi abidi dolo, klemlo sitame Arnam alam pen itum aphan thanlo. Jisu Khristo ke manghumeme Arnam, lapen ajoksi alangtum aphan kepasungji apor tame Arnam si cherapdundetlo. Lasi non abang ke kopilo tumi klem nangji ke ho? Non itum Tokolangso asor kopilo klem nangji ke? Number one ke atumi pen non an, ngonarlo ante itum kopilo ma, kedok kelong apot kopilo? Chibijoi nangpo. Kopilo pu? Tokolangso amondoli atum, Basataro Mandaro asor atum, Jisu Khristo amen pen kardom kejok kelong apot hem arlo chibijoi non pu di. Kali ma kalang, pu di. Hem arlo chibijoi non, kali ma kalang. Hola, Samuel nangtum pilo chingvai re. Nelong ke chingvai longle ko nam lam thau ke. Kali pute dang chingvai nu. Dei. Mo hem chingvai pon mam tu. Than noi la kopi hai pan. Pinangso chingvai pute hadak rar long kali. Dei. Arnam aphan, Arnam aphan non Tokolangso mondoli atum. Nangtum kedok kelong apot, Arnam ahirjume kelong apot, nangtum labangso ahirjume konatlo, almari arlo chibijoi po ma? Nangthak un tha. Nangtum jongsi nangthakdunde pu tangte, laso Jubilee ke jutjudet pu. Penap an ta pusi dover pu. Kitung tang an ta cholonglelo. Ase ave ta longpo. Lasi ase ave chot mati, neli ke ase do mati di. Kedok kelong apot, pini pen, non pen, netum Tokolangso atum ta Here duk lang bon. Hai khori. Rat angno jongsi itum chechak un-edetlo pu tangte. Itum ke sai jokjelo penap pen ke. Hang, methang asai chi-o-bup si Arnam akam klem nangpo pu. Kaphere dolang ma? Do ma ave? Ning oilak ma nangtum nangkarjupon? Oi ma ave? Akesar atum nangthak tame. Nangkethakdun pen ajok an cholongledet nap nangtum matha ri athema ke nangli rong pinak mati. Neli lo ya kong ave. Dei. Ako kopi ma nangkethak lahelo ke pass lo lake. Pher det nap athai avelo. Lasi number one ke, Arnam itum aphan nangkepinchongpi, labangso arni itum kachodengdun long apot, number one ke itum kopilo, alangliphan rovek nangsi. Jubilee ketalon athe ke lahenlo, Arnam itum aphan, lapu-an akanghon, lapu-an akangjinso, itum lakha dam un-e, 1975 ke Biren Terang amahang thekthelang. Pu alam kali dei. Tokolangso kevang longji abang ke bat. Nangtum pen kechetong longji ke bat. Bonta Jisu Khristo ke atumi pini lapen kaiketa. Pi ha? Dover lapen? Prekpre, itum ason kali, aphrang ke neli kechongkreng o nang ke ne bari apok. Jisu ke lason kali. Nangpiji te nangpiji. Nangrapji te nangrapji. Nangkroi non la-an vel. Di, nangkroi non la-an vel. Jisu ke atumi lapen pini, lapen kaiketa. Prekpre, itum si prek chot mati di. Girja hem pen bak lo tang. Oh, choi lapu nangkri te. Richard tang thapi tha he. Di, Jisu ke atumi lapen pini lapen kaiketa. Prekpre. Nang ke ko. Hopta ithom lo girja nangdunde. Mondoli pen nangta nangbipo. Jisu ke atumi lapen pini lapen kaiketa. Prekpre. Apotsi. Non ta ida ingni bom ta chiprek. Thangthang le dam ta chiprek. Hem le lerok ta chiprek. Bang pen le chetong lok ta chiprek dak. Di. Laso apotsi itum ke kaningjedunji aphan pini pen ke netum ta klempo puke isi chepathidun hai he. Dei, lasi number one ke Arnam itum aphan lapuson nangpinchongpi apotsi itum ke pilo ho, Arnam aphan choro nangji. Jubilee katalon athe kopilo? Jubilee katalon athe kopilo? Arnam aphan? Arnam aphan? Arnam aphan? Anong kepethe aphan. Arnam aphan karchoji aphan. Arnam aphan keroji aphan. Arnam ahirjume kachelakha damji aphan. Arnam ahirjume kacheron kachebakji aphan. Ladak time pass aphan kali. Yes or no? Kali ma kalang? Chelakha dam isi pen isi. Neli ke mo pen kit nangtum aphan surrender alam mati. 1975 ke ne mahang thekthelang. Apotsi labangso mondoli atum kosonsi Arnam ahirjume chodeng longlo ma? Kosonsi Arnam pen akerap longlo ma? Kosonsi Arnam alangtum aphan nangjalo ma ningkan phokep angbong? Neli nangchinine bonta. You know yourself. Nangli methang nanglitum chechini. Neli methang ahemtun alam chechini, lasi mo pen neli thalo mati. Neli pulo arkasi deng. Bang nangturam thuk ta chechak thuk ring ne ring. Neli Nangpo la-an kasideng, bang anung pen akdom lason abang ma arpong tuli kangprim sitame bang chechaklo. Kedun cheng Jisu aphan, Arnam Jisu ke ahok kereng-et Arnam lo pu kachepithik pen, kedeng pen, kekroi atum along halatum along kesung chechak nang, bonta nangli pen neli lason chechak nang ma? Chechak nang ma chechak ne, Tokolangso asor? Prodip, nangli Christian keman ahut nangli ko-an kesung pulo? Ha? Nang men ke nang chini peme pon nang kulen det pon, anu pran chini mati ko. Sitame anu break aphan matha non, nephan nang pulo, nephan nang hanglen det lo pu abangsi chematha nangpo dei. Samuel ahem ke ne bhabe pachini. Samuel aphan ne amen hanglen det pu. Dei. Sitame anu kaprek atum ta lasonsi chelakha dam nangpo. La-an jot kali ketiki aphan ta chini peme. Dei, lasi ilitum don atum pining ve ajo apor Jubilee ketalon.